Nos tin un palabrashon ku gobièrnu, ku e minister aki, ku nos mayoria kos laga atras. Dia m'a bin mi no a haya ni un pen, ke men, ni un pen mi no a haya di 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 gobièrnu òf ningun e direktiva anterior. I ora nos sali bai te ku nan personal nos ta laga atras. Pasobra tin fondonan ku a kumpra fen nos fondo, ta skit for. So normal gobièrnu ta supsidiá stichtingen, pero e kaso aki ta un stichting a supsidiá gobièrnu. Anto e ora nos ta hasi un kálkulo kuantu gastunan nos a hasi i esei nos lo verreken ku gobièrnu. I klaro, den tur organisashon ku ta praktiká corporate governance bo mester tin un jaarrekening na final di kuenta. Pero e mester wòrdu hasi dor di un accountskantoor serio pa mustra ku esakinan ta nos gastunan, esakinan ta e gastunan di enseñansa pa empleo. So e problema grandi ta un di e kosnan ku e minister anterior a hasi ta ku no tin kleine kas, no tin manera mi sa ku kaba dienstwagen, pero enseñansa pa empleo no tin un bankrekening. No, nan a opta pa usa e bankrekening di nos fundashon pa por a drai. I despues di e pandemia nan ku òf e golf di covid a nos haya nos mes konfrontá ku hopi hende a pèrdè trabou, nos mester a duna nan kurso, pero hopi hende no tin un bankrekening òf nan a sera nan bankrekening, nan tin ku paga bo kèsh. Anto esei tambe ta ta fastioso pa e trahadónan pasobra bon bo ta eksponé nan bida tambe vooral anochi ku plaka. Bon hende laga nos ta honesto biba den un komunidat chikitu hende ta mira plaka. Ke men anto esei tambe a hunga rol ku ya e no ta nos kulpa pasobra nos a yuda gobièrnu den e sentido ku pa enseñansa pa empleo por keda eksistí. Nos ta spera ku nan ta gradisido pa esei i pueblo di Aruba nos a brinda lo máksimo ku por a brinda, falta personal, falta plaka pasobra nos no ta ni supsidio nos no tin begroting. Ke men bai drai un negoshi sin plaka sin supsidio ta kasi imposibel. Wèl nos a hasié huntu ku e trahadónan aki den i awe enseñansa pa empleo ta riba un bon kaminda. Minister a primintí ku ta bai ekipá enseñansa pa empleo bèk manera ántes. Ban wak e no ta fásil pasobra gobièrnu nos tur sa ku pais Aruba ta mal pará finansieramente. Tin ku bai esun ku bini na mi lugá mester bai ta hopi kreativo. Pa ku esei pa bai wak kon e ta bai organisá kursonan i asina ki sigui brinda e kursonan ku Enseñansa Empleo ta brinda. Huntu ku Minister Glenbert Croes nos a yega un akuerdo dia shete oktober, mi ta bai manda bo e karta ku nos a manda Minister tambe, ku nos a bisa Minister ku no ku mirando ku nos ke bai hasi algo otro. Nos no ta interesá mas pa sigui ku e proyekto, entre otro nos lo ta welen pa yud'el, pero esei nos tin bai papia. So ami no sa kiko e proyekto Aruba ke a traha ta, mi no a haye nunka mira. Anto nos ta welen pa yuda gobièrnu, pero kuenta di tin problema ku minister Glenbert Croes, mi tin ku bisa absolutamente ku no. Te hopi relashon ta basta bon. Mi no por bisa bo pasobra bo ta sorprendé mi ku e palabra malversashon. Mi sa ku DRA ta hasiendo un onderzoek riba tur ambtenaar ku ta traha na enseñansa pa empleo den kuadro di nevenaktiviteiten. Anto mi a komprendé tambe den kuadro di koho i aparentemente dia diesinku di desèmber lo mester bin kai un rapòrt ku ta beful e aparato gubernamental i enseñansa empleo tambe ta forma parti di djele ku mi mes no tin detayes di djele por tabatin mas detayes ku mi di dje. Nos a wòrdu yamá si pa algun pregunta, manda algun stuknan, pero mi no ta mi no por bisa bo kiko e investigashon ei ta enserá, mi no sa.